Tua tawh kisai lian hun khenna hong suak in cin maw. In hun khenna i cih teh, Khristian lakah zong i upna a kibang lo tampi tak om in maw. In Lai Siangtho mun khat tek mah, mana ei upna tek mah a kidawkto ziahziah hi in ah, ahi zongin ah, tua lian tawh kisai in ah ken a tomno khat in ah hun khenna dan in ah hong gen mai leng maw taw. In ah hong gen ning in ah, tua themvei kong gen tawh zong bel a cing in ah hong kigen thei ken cin, ahi zongin ah a kitel thei thei ding in ah, a tom thei penpen in ah a gen ding hi lehang. A diakdiak in ah ei Khristian sungah a lompite i sanzia khat maw. In tua sanzia khat hong zom suak ning in ah, hih lai-ah, hih ci dan in ah a lim in ah na na suai ing in ah, hih pazadih i cih, i sih khit teh i kha koi lai pai ding. Tun si leng i pumpi koi lai-ah, i kha koi lai-ah cih tawh kisai in ah, Lai Siangtho siamte in ah, amau i hong suaih dan uh ah, koi bang dan ah hong khen uh hiam cih leh, hih pen, hih lai-ah pen khakholna kici in ah, hih khakholna pen, Peter masa a lian 3 a neu 19, Peter masa a lian 4 a neu 6na sungah bulphuh in ah a na kigen hi in ah, hih khakholna sungah kua khate kikhol hiam cih leh, Topa Jesu masiah khempeuh, Topa Jesu sih masiah kha khempeuh hih lai-ah kikhol hi cih, tua pen, khatna ah i theih ding. Tua ciangin ah Topa Jesu hih lai-ah hong si. A sih ciangin ah lei sungah, ni thum sung lei sungah om ci mai ni. Tua lei sungah a om sungin ah tua Topa Jesu pen leinuai-a khate kiangah lungdamna thu va gen hi ci ahi ve maw. Hih lai-ah leinuai-a khate kiangah lungdamna thu va gen in ah, Jesu hong thawhtoh ciangin Jesu bek thoto lo in ah, Mate a lian 27 a neu 51 panin ah 52na ah, Jesu hong thawhtoh ciangin amah bek thoto loin, hih lai-ah ama i lungdamna thu a um kha, thu um kha khempeuh tawh Jesu thoto hi, ci ahi ve Mate sungah maw. Tua hi ciangah hih lai-ah pen Jesu pen hih lai-ah thu um kha khempeuh tawh hong thoto in ah, khuapi siangtho ah lut hi a cih ciangin ah, tua khuapi siangtho pen, pazadih kici maw. Pazadih kici in ah, hih lai-ah pazadih. Ahih kei leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu gentehna Abraham ang ci mah tawh. Tua Abraham ang pazadih ah tua thu um kha khempeuh hih lai-ah Jesu thawh in ah thoto in ah, hiah pazadih ah lut uh hi cih thu. Tua ciangin ah tu laitak ei omna pen hih lai kici. Hehpihna hun maw. Hih hehpihna hun ah gentehna in nang si lecin, na sih cianga koici ding na hiam cih leh, na pumpi pen lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. Na kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding. A kitel dia. Hih lai-ah na pumpi pen hih hehpihna hun pana piangthak khat a sih cianga mah tawh, a pumpi pen lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. Han a kivui ding maw. Hiah lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. A kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho ah maw. I sih lian ciangah i pumpi le i kha kikhen mah tawh. I kha pen hong bawlpa Pasian kiangah, i pumpi pen lei-a kong bawl, lei-ah mah tawh. Tua pen cik ni ciangah hong kigawm ding hiam cih leh, rapture hong tung ding. Hih lai-ah hehpihna hun a bei ciangin ah, hiah rapture hong tung dingin, rapture i cih pen laktohna maw. Tua laktohna pen, Korintu masa a lian 15 a neu 52. Hih laktohna i cih pen Jesu le vantungmite meitung ciang hong kumsuk dingin ah pengkul hong tum ding. Pengkul hong tum ciangah hih Thessalonika masa a lian 4:14 le 17na ah en lehang, Jesu hih lai-ah hong kumsuk ciangin amah bek hong kum lo dingin ah, Hih lai-ah a site, mi siangtho a site kha khempeuh hong tonpih ding hi ci ahi ve. Hih Thessalonika sungah maw, a site kha khempeuh, mi siangtho a site kha khempeuh hong tonpih ding in ah, tua a khate le hih leitungah a om a pumpi, leitangah suaksa a pumpi maw, a muatsa a pumpite hong kigawm ding in ah, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin, hih lai-ah kha pumpi tawh Jesu dawnto ding. A nungta laite zong a piangthak teng kha pumpi tawh kilaih dingin ah, hih lai-ah meitungah a sisate hong thoto dingin, tua hankongte kihong dingin, i vekpi a hih lai-ah thu um piangthak teng le hih lai-ah thu um a sisa kha khempeuh hong thoto dingin, hih lai-ah Jesu dawnto kik ding. Tua a kitel dia, tua dan hi in ah, a thu in ah hong gen suak vet le, hih rapture cianga hih hehpihna hun sungah khatvei hong gen lai leng, thu um a site pen a pumpi lei-ah ciah ding, a kha pen hong bawlpa Pasian kiangah. Rapture cianga tua a kha le hih leitungah a om a pumpi hong kigawm dingin, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin, amau hong thoto ding. Hih lai-ah a piangthak a hing laite zong a piangthak teng kha pumpi tawh kilaih dingin, i veka hiah meitungah Jesu dawnto ding. Hih pen laktohna, rapture kici ahi ve. Hih pen rapture maw. Tua rapture ah a lengto teng pen meitungah thaman hawmna om ding. Hih lai-ah Mangmuhna a lian 22, a neu 12na ah meitungah thaman hawmna om ding. Hih lei-ah i sepna bangbanga kham lukhu piakna maw, kham lukhu piakna om ding. Tua khit ciangin ah zipipa mopawi kici in ah, Mangmuhna a lian 19, a neu 6 panin a 9na ah zipipa mopawi. Hih lai-ah Kha Siangtho tawh hong ciapteh pen mo dinga zuthawl piakna hi in ah, hih lai-ah pen zipipa tawh mopawi taktak bawl ta ding maw. Tua hi ciangah hih rapture a lengtote pen meitungah bang le bang hong bawl ding uh hiam cih leh, thaman hawmna le zipipa mopawi, tua tegel amau hong zang ding maw. Tua amau hih tegel a zat sunga pen hiah rapture a leng lo om hi ven maw taw. Tua rapture a leng lo khempeuh hiah 666 in leitungah na na uk ding. 666 in leitungah na uk dingin ah, tua lai-ah a lengto lo khempeuh gawltanna tawh gupna sitna na na nei ding. Jesu na um lai hiam maw, na sang lai hiam ci dingin ah gawltanna tawh gupna sitna 666 in na nei ding. Tua pen Lai Siangtho siamte in a gen ciangin ah Daniel nipi kal 70 cih bulphuh in a kum tawh a khen uh ciangin ah, hih le hih kigawm pen kum 7 hi ding. Hih le hih kigawm kum 7 hi dingin, tua mah banga hih 666 hun zong kum 7 hi ding hi ci-a, tua Daniel kal 70 tungtawna kiciamteh ahi ve. A kum zah ding pen maw. Hi in ah, tua hih lai-ah gawltanna tawh gupna a lei zo teng pen hih lai-ah si ci mai ni. Tua ciangah hih kum 7, hih zong a tunga kum 3 le lang, kum 3 le lang, kum 7. Tua teng a man ciangah hih lai-ah mi siangtho khempeuh le Jesu pen Olive mualah hong kumsuk dingin, tua pen second coming, nihvei hong paina kici. Hih pen leitang hong siksuk ding. Hih pen rapture bek, laktohna. Hih pen meitung ciang bek hong kum ding. Hih pen Olive mual hong tuansuk ding. Hih lai-ah kua teng kum ding hiam cih leh, hiah rapture a lengto mi siangtho khempeuh tawh Jesu Olive mualah kumsuk kik ding. Kumsuk kik dingin ah, a kum khit ciangah hih lai-ah kum 1000 manna om ding. Tua kum 1000 manna ah pen Jesu in ah kumpi sem ding. Nungzui 12te in ah minam lutang wanzi sem dingin ah, tua kum 1000 man hun sung khempeuh pen Satan a kici pen taw nei lo guamthuk sungah kikhesuk ding hi ci. Satan tawh neilo guam thuk sungah kikhesuk dingin Satan om lo ding ahih cianga hih kum 1000 manna ah pen tuunote le keivomte, bawngnote le humpite, naupangte na gul guneitek kotualah kimawl ding, itna bekin hih lai-ah luah ding hi ci. Tua cianga i tel dingah hih kum 1000 manna a kipat lian dingte Mate a lian 25na sungah tuu le keel thukhenna om ding hi ci. Tua tuu le keel thukhenna ah kuate thu kikhen ding hiam cih leh ei hih rapture panah a lengte hi nawn lo inah hih rapture ah a leng lo hih 666 a a om phei teng a kitel dia. Hih 666 a a om phei teng pen hiah tuu le keel thukhenna om ding. Tua lai-ah kua teng tuu hi ding hiam cih leh khatna ah 666 huna gawltanna tawh gupna a lei zo teng hih lai-ah tuu hi ding maw? Tua cianga a nihna ah hih lai-ah Israel-te le leitung buppi kido ding ahih cianga Israel teng galtai mang ding. Israel teng galtai mang dingin tua a galtai laitaka zin a na do kha Gentile-te thongah a om laitaka va pai a, cina ahih laitaka va veh a, dangtak ahih laitaka tui vawthai khat a va suahte, puan nei lo ahih laitaka puan a va pia kha Gentile mite pen hih lai-ah tuu a piang ding hi ci. Hih lai-ah tuu nam nih ahi ve. Khatna ah gawltanna tawh gupna a lei zo teng tuu hi ding. A nihna ah Israel galtai zin a do kha Gentile teng zong tuu hi ding. Tua lo khempeuh keel hi ding. Ei hih rapture panah a lengto teng pen tuu le keel tawh kisai nawn vet lo. Ei pen kum 1000 mang liuleu ding. Tua cianga hih lai-ah tuu teng zong kum 1000 hong mang ding. Keel teng bel amau hiah hell ah maw? Hell ah. Tua kum 1000 manna a bei ciangin ah Peter nihna a lian 3 a neu 10na leitung kang ding ci ahi ve. Ni khat ni-ah Noah i hun lai-ah tuicin tawh leitung a kisawp mah bangin maw? Hiah hih kum 1000 man khit ciangin ah zong leitung pen mei tawh kisawp siang ding hi ci. Tua mei tawh a kisawp siang sungin ah ei pen koi lai-ah bu leuleu ding i hiam cih leh hih lai-ah a lian a kang tokhum mai thukhenna ah kibu ding hi ci. Tua a lian a kang tokhum mai-ah thukhenna pen kuate thu kikhen ding hiam cih leh, hih lai-ah vantungmi Lucifer le a pawlte, vantungmi khialte, khuamial thong sungah kol kibulh ci ven maw? Judah a lian 1 a neu 6na ah vantungmi khial, tua seh thum suah seh khat vantungmi khial teng le hih lai-ah Jesu a thawhto a thu um kha teng tho in a um lo kha teng tho nai lo hi ven maw? A kitel dia. Tua ciang hiah rapture lai-in ah zong a um kha teng bek tho in a um lo teng tho lo hi ven maw? Tua a um lo khempeuh hih a lian a kang tokhum ah thukhenna thuak ding a tua teng tho kik ding. Hong tho dingin ah amau hih lai-ah thukhenna a thuak khit teh hell ah pai ding. Tua sungah pen hih leitung pen mei tawh kisawp siang ding. Tua mei tawh kisawp siang khit sitset hih a lian a kang tokhum ah thukhenna a man cianga ei pen hiah van thak le lei thak a kici maw? Lai Siangtho sungah khang 1000 a cih van thak le lei thak pen tawntung pan tawntung donga en zang mualsuak ta ding. Inah hunkhenna pen a toma tua hi inah tua le tua nong dot pen i sih khit teh i pumpi kua pai dingah i kha kua pai ding ci hi lo hiam a taw? Tua hi ciangah i tel dingah hih hehpihna hun cio tuni omna tu la hih lai-ah a piangthakte pen i sih ciangin ah i pumpi pen lei-a kong bawl lei-a ciah dinga i kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding maw? Abi hanga ngah. Tua pen rapture ciangin Jesu in ah hih i khate hong tonpih dingin i khate le hih i leitung pumpi kigawm dingin muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silin ah hankhukte kihongin thoto in ah a nungta lai piangthakte tawh a kibangin meitungah Jesu kidawnto ding hi cih tua in ah hong dawng ning ei. A kitel zo diam thei lo maw? maw.